News Fast kelang kadokave arat aphan ta, je pini tarik 9 arni election lo, lasi pini Rongkhang LA along 111 nong along, laso Rongkhang homosti lo, laso Kheroni High School along bai throksi pen vote kejok nangji apot non an bai nerkep plenglo, non anta vote joklelang. Lasi ladak machine kaheno pu alam abangke alanglitum aphrang pen chinine pulo, bonsitame non anta alanglitum kaselam patangtelang, lapen non anta monit atum karjap atadap pen a-line dingpilo, lasi hala a-line along karjap atum kesar atum ta do, lapen asu pilo pu ha pregnant lason atum ta do, lasi alanglitum karjap pathir un-e si non a-line a-line ingni prong lason ta theklonglo. Lasi untik ba laso kabi prabi aphan alanglitum aphan nelitum ahin pen choningrilo lapen non kadokave atum pusitame, lahai tame la a-machine anta nonsi selam bomlang. Amatsi ke pini abang der hubi asonsi theklonglo. Lasi Kheroni High School 134 laso number along abangke non anta henodaklang. Panchonalo. Hem rit kebai rit che-o pen osomar kisman osomar kebi kethe ta che-o nelitum. Sitame to pen nelitum line alongsi dolang. La nangbong ta non anta kebai rit machine bia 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 pulo ke nelitum ko-ansi kanghong unpo. Ajahak atum ke osomar kebi kethe ta do, ajahak atum ke ari akeng keso atum ta do, ajahak atum ke pine bemari ke kebi kang ta do. La-an ke nangli nelitum anta rong aso atum anta chinek nangne. Ako la-an hiri pulote atumi pensi alanglitum sorkar atumsi alanglitum atumi pensi lang nangji than nangji. Lapen keba koson apupo, alanglitum keba me me heno ma alanglitum test koprang nangji. Non nelitum public along vangthai, dak public along pachelangthai, nangpakharat thai aphi ke nelitum aphan lason achinek abang ke chokche. Ako la-an si hiri pute nelitum ke laglak vote pikang ke nelitum damji. Ke ko-an apor pensi kaheno lo? Ato dak pensi keba kaheno non te hin batai ni lo pu kechen ta. Te batai ni kechen ta non ta henolang pusi than. Non ke bai nerkep plenglo. Non bai nerkep, ante 7 baji pensi nelitum kebai rit dak pusi tim 6 baji pen nelitum vang dak. Ta 6 baji pen nelitum vang dak, non ante inut ta jokong le pute koson lagi. Mate akaprek along pen kepleng tang tung kevan tong dak dak keba nang edi ma. Mate along kaprek pen song nangtum hiri ma dak abang ke ini lapu nangparjapo lapu ini. Ja hiri aphan tong nelitum nang dak niyom keba nang edi ma dak. Ada adim a-polling station amen koson lo? Dak high school keba, Kheroni High School. Kheroni High School. Oh. A-number ko-an lo? 134. 134. Then ghonta ko-an belo nelitum dak do ke? Nelitum 6 baji pen lo nelitum. 6 baji pen lo. 6 baji pen lo, 8 baji ke konta lo nelitum chini. Ha nangli hem pen dak kevang an ko-an bak do nangli hem kahelo? Neli hem ke, no, neli hem ke tibok ho, jita nelitum ke methang akam do, man ke neli ke osomar ke biek hak ta do, ke neli hem jok ta ave, neli hem neli sa keba hem asor ta ave. Pen ko-an neli kesung sa neli osomar kebai chitu na kelang kedang ate kelang sa neli. Ato dak pen neli kam kebai ri sa neli si kok pensi neli dak vanglo. Pen neli kok dak vanglo pen anuttin ada neli arju je nanglitum keba vote joklonglo ma. Sa anuttin nangthan je joklongle la. Te kopi apotsi joklongle la. Laso puta pini government hang ko pini pu di ma? Government mane government mar pilo pupe det po lake illegal akam lo. Alanglitum illegal akam ali pote alanglitum to dak pensi lake langtang atum an ke joklong nangji pulo. Non pi apotsi joklongledetlo. Lake joklongvek nangji pulo. Dak presiding officer amen chini ma? Neli presiding officer amen ne chini. Chini pu thoi phit seme man hang sirik sian nangpo. Jongsi ne non ek non 5 minute nangpo hang sa nanglitum keba itum kotai khini keba public itum damji pu he. Itum jokje lake leti. Ajaro neli hin pen.